Түөкүнэн дьэ эмиэ судургу рецепка туох биэхэйдэнэрий? Ол курдук икки банан, 100 грамм арыы, 200 грамм сгущенный үүт уонна буоллаҕына бу маннык кэппэлэкойга киэргэл наада. А уонна куотуймаатыттан бу маннык альпинкольд ыллым уонна маннык квадратный печеньелэр наадалар. Онтон таһынан бу көннөрү ууга кофены буккуйан ити бэлэмнээн турун. Дьэ туохха туһанарбытын салгыы көрүнүөхпүт. Бастаан иһиккэ банаммытын маннык инжирдэбит. Бу маннык инжирдэбит. Аны билигин хабалааппытын уонна арыытын уулларабыт. Уулларабыт. Хабалааттаах арыытын куттубут, уонна буккуйабыт, аны манна 200 грамм сгущенка куттабыт. Сгущенкатын куттубут, эмиэ буккуйан кэбиһэбит. Маннык кэмэйдээх бу туох форма булдум. Уонна бу үтүнэн биир кэлимник бу кремын куттум һэп үс аҥы араарга бэлэмнээн дии. Билим буолла манна печенье битигэр уурабыт. Печеньебин кофелаах туохха ууга илитэллэрин утталыбын эбэтэр үүккэ даҕаны гыныахпытын сөп. Печеньетин уурталаатыбыт ити баппатаан бу аҥардатаан уурдум һэп уонна чөкөтү эмиэ кремытын куттабыт. Кремытын куттубут, эмиэ печеньебитин кофеҕа илитэн тэлгиибит. Үөһэ кутан баран, бу маннык кэттэ хокуойдаах посыпки диэни кутан кээһэн бараммын, холодильникка тоҥорон таһаардым. Баһаныларга бумнаҕа сөбүтсэ, өссө тоҥордуохтаах быһыылаах, эрээбит минньигэс. Дьэ буоллун, хайдах баарынан, туохатанарынан.